Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Módlmy się, święta Maryjo Królowo, Matka Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych. Słuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam miłościwa. Zawitaj, Panno mądra, do nieba święcony. Sam ją stworzył w Duchu Świętym.
Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się, święta Maryjo. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona.
Ja mieszkam na wysokościach. Panie, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się, święta Maryjo, Królowo Niebieska. Panie, wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Bądź nam. Witaj, świątynią Boga, w Trójcy jednego.
jak lilie między cierniem. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się, święta Maryjo. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź. Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona.
Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź. Вітай, світло з Габаон.
Ja sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się, święta Maryjo. Panie, wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci. Witaj, Matko szlachetna.
jak olej wylany, o Maryjo, imię Twoje. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie. To różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami. Módlmy się, Boże, któregoś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował. Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, któroś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował. Nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił, przez tegoż Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Kiedy ranne wstają zorze, a człowiek obsypany Twymi darami ledwie oczy wielu snem śmierci upadli.
Padnijmy na twarz, uderzmy czołem, tu chrześcijanie zebrani z połem, z pokorą szczerą płaczemy wiarą. Ofiarą błagamy Ciebie, Jezu nasz drogi. Błogosław nasze. Daj zdrowie, miłość. Niech dobroć Twoja padnijmy na twarz, Tyś miłosierny, Jezu najsłodszy, w chwale niezmierny. Przyjm nas opiekę, skłoń serce Twoje. O dobry Jezu, błagamy Ciebie, udziel nam łaski. Daj tu na ziemi daj tu.
Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali. A witając, zawołali z wielkiej radości. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Pan z wami. Serdecznie witam wszystkich obecnych w świątyni, wszystkich was, drodzy bracia i siostry, którzy łączycie się z nami w ten kolejny dzień naszego życia, Dzień Pański, szczególna niedziela i niedziela Słowa Bożego, już od wielu lat ogłoszona, która została i jest ta trzecia niedziela zwykła, a także 25 jest też szczególny taki dzień. W tym roku nie ma liturgicznego wspomnienia, ale na pewno jest znaczący dzień jako nawrócenie świętego Pawła. Dlatego też ogarniamy modlitwą tych, którzy biegną w życiu, ale nie w tym kierunku. Naszych bliskich, krewnych, przyjaciół. Ja ogarniam modlitwą cała nasza parafia. Modlę się we wszystkich waszych intencjach i tu zgromadzonych, i was, drodzy bracia i siostry, którzy łączycie się z nami, i wszystkich, którzy jeszcze są zagubieni, aby odnaleźli Jezusa Chrystusa, czyli drogę, prawdę i życie, a za wszystkie grzechy nasze słabości uczynimy teraz ten akt żalu, akt pokuty i zostaniemy pokropieni wodą święconą. Pokropnie, Panie, hisopem, a stanę się czysty. Nade mną, Boże. Pokropnie, Panie, hisopem, a stanę się czystym. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Chwała na wysokości Bogu, na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, sławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy. Bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste.
Módlmy się, Wszechmogący Wieczny Boże, kieruj naszym życiem według swego upodobania, abyśmy w imię Twojego umilowanego Syna mogli obfitować w dobre uczynki przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z księgi proroka Izajasza. W dawniejszych czasach upokorzył Pan krainę Zabulona i krainę Neftalego. Za to w przyszłości chwałą okryje drogą do morza wiodącą przez Jordan krainę pogańską. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków zabłysło światło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują we żniwa i jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążyk na jego ramieniu, pręt jego ciemiężcy, jak w dniu porażki Medianitów. Oto Słowo Boże. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia. Przed kim miałbym czuć trwogę? Pan moim światłem i zbawieniem moim. O jedno tylko proszę Pana, o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w Jego domu przez wszystkie dni życia, abym kosztował słodyczy Pana, stawał się radował Jego świątynią. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Upominam was, bracia, w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i by nie było wśród was rozłamów, byście byli jednego ducha i jednej myśli. Doniesiono mi bowiem o was, bracia moi, przez ludzi Chloję, że zdarzają się między wami spory. Myślę o tym, co każdy z was mówi. Ja jestem Pawła, a ja Apolosa, ja jestem Kefasa, a ja Chrystusa. Czyż Chrystus jest podzielony? Czyż Paweł został za was ukrzyżowany? Czyż w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? Nie posłał mnie Chrystus, abym chrzcił, lecz abym głosił Ewangelię, i to nie w mądrości słowa, by nie zniweczyć Chrystusowego krzyża. Oto Słowo Boże.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret. Przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska za Jordaniem, Galileja pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileję, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie. Alleluja, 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 Alleluja. Alleluja. Dzisiaj, jak już wspomniałem, jest ważny bardzo dzień z różnych powodów i też liturgia słowa i ten dzień też ukazuje nam wiele tych ważnych rzeczy w życiu człowieka, ważnych wydarzeń, ważnych powołań. Przede wszystkim może dotkniemy dzisiaj takich trzech, chociaż można byłoby więcej, tylko tak trudno, bo jeszcze wiele dzisiaj czeka i msza o pierwszej i nas odwiedzić mają jeszcze dzisiaj klerycy z Nowego Roku, przyjechać do nas po raz pierwszy niektórzy do naszego sanktuarium i jeszcze po drugiej godzinie czeka też pogrzeb. Jedna nasza parafianka, Weronika,
Prysniak chyba, tak? Danuta, nie Weronika, a Danuta z ulicy 17 сентября, a pensjonerom bliżej jest ulica Glucha, bo Glucha, tak, tam nie to, że wszyscy плохо słyszą, ale że akurat tupikowa taka ulica odeszła do wieczności, dlatego też, jeżeli ktoś też w szczególny sposób ją znał, no to można ofiarować też odpust zupełny, uczestnicząc w mszy świętej pod tymi zwykłymi warunkami. Także wiele nas jeszcze czeka, jeszcze ten spacer poobiadowy, taki fajny, po dobrej pogodzie, wiatrowej takiej pogodzie, tylko patrzajcie, żeby nie wyniosło gdzieś tam wiatrem, który do nas też ma przynieść trochę ciepła. W ogłoszeniach już zapomnę później powiedzieć, starajcie się w tym tygodniu też być ostrożnymi. Jak zawsze предупреждаю i pieszochodów, i водителей, pieszochodów ostrożnymi też spacerując, chodząc po chodnikach, ale przechodząc też droga. No i водителей być tak bditelnymi, bo ta pogoda troszeczkę ma zmienić się, trochę być jutro i deszczu marznącego i w tym tygodniu ma być trochę śniegu jeszcze, także jeszcze raz powtarzam, bądźmy ostrożni, bo już będzie i w plusie, nie będzie tylko słońca, tak by pozagarać mogliby, dlatego no już jakby wiosna mówi, że już mnie pora przychodzić, a zima mówi nie, jeszcze trzeba przeżyć luty, przygotować te ciepłe buty, także widzimy, jak to już jest tak, to przeplatanie. Także dużo nas jeszcze czeka, ale pewne ważne rzeczy, których trzeba też dzisiaj dotknąć. Oczywiście, że pierwsze, najważniejsze wydarzenie dzisiejszego dnia to jest niedziela Zmartwychwstania Pańskiego, Woskresenie. To jest ta ważność tego wydarzenia, to jest ta ważność, którą przeżywamy i my wiemy już wielu ludzi, którzy mówią, ja chodzę w kościół или w cerkiew по большим праздникам, то они молодцы, потому что самый большой праздник для верующих христиан – это какой праздник? Воскресенье, также все в порядке. Только, как Чебурашка пел, к сожалению, для некоторых воскресенье только раз в году, и это уже проблема. I teraz druga rzecz bardzo ważna dzisiejszego dnia, jak już wspomniałem, to jest ten dzień, który jest nazwany, ta niedziela, która jest nazwana, nie pamiętam z którego już tam roku, z 2006 chyba roku, jeżeli nie mylę się, nazwana jest Niedzielą Słowa Bożego. Dlaczego tak uczyniono? Żeby podkreślić coś bardzo ważnego. To o czym my już tak wiemy, ale wielu jeszcze nie wie. To jest to, że Bóg przemawia, Bóg mówi, Bóg naucza. My tak wiele mówiliśmy, że Bóg stwarzając człowieka, On nie zostawił człowieka ślepego, albo nie powiedział, tak jak czasami może my mówimy, albo słyszeliśmy od kogo, а как тут сделать? Как сделать? Ну, потому что я хочу сделать правильно. А może usłyszeli, a как ты хочешь, так и делай. Как хочешь, так и поступай. Я хотел бы сделать правильно. Nie wiem, jak prawильно. I Bóg nie posłał tak człowieka. My wiemy, ten pierwsze słowo, które Bóg przemówił do człowieka, to jest te słowa z całego ogrodu możecie spożywać, ale z tego nie spożywajcie. I nie tylko powiedział tak, ale powiedział o последствиях, bo umrzecie, bo umrzecie. Bądźcie szczęśliwi, nie wybierajcie śmierć. A później dalej już echem Bóg przemawiał przez proroków, jak ladem przez wami. Życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Ale ty dokonujesz tego wyboru. I my bardzo często też mówimy o tym, że no bardzo ważnie, żeby samemu uczyć się. I mówiliśmy wczoraj, przedwczoraj, czytając też katechizm, mówiliśmy o tym, słuchając Słowa Bożego,
ale również jesteśmy powołani dzielić się tym z innymi, uczyć się prawidłowego wyboru. A jaki prawidłowy? Ten, który pochodzi od naszego Stwórcy. Dlatego niedziela Słowa Bożego jako przede wszystkim msza święta jest dziękczynieniem. Dlatego dziękujemy Bogu, że Bóg przemawiał i przemawia na różne sposoby. My wiemy, w historii są różne sposoby przemówienia. Najpierw przemawiał prosto do człowieka, później już ten słuch stał trochę tak zatępiały, dlatego zaczął powoływać хорошо слышащих людей. Как это называется, te ludzie, którzy dobrze słyszeli Pana Boga? Proroki, da? I my odczytamy o tym w Piśmie Świętym. Nauczał, pouczał, upominał, że nie tak postępujecie. Nie z tego, żeby skrytykować, nie tego, żeby zganić, ale z tego, żeby człowiek mógł poprawić się. I dlatego też pouczał, a w końcu posłał swojego Syna. W końcu posłał swojego Syna. 2000 lat temu Słowo stało się jednym z ludzi. I my byliśmy świadkami, że co Jezus czynił, i dzisiaj już po raz kolejny słyszymy ten urywek Ewangelii. Jezus chodził wszędzie, tam, to siam, uczniowie szukali Jezusa, znaleźli nad ranem. Słyszysz, gdzie ty tu spрятал się? Wszyscy Ciebie szukają. Co powiedział Jezus? Innym też trzeba głosić. Ci, co szukają, kim są, co szukają? Co szukają? Jak jest powiedziane w Słowie Bożym? Szczęśliwymi. Dlaczego? Tak jest napisane. Błogosławieni, którzy poszukują, którzy szukają w prawidłowym kierunku, w prawidłowym źródle. Poszukują Jezusa Chrystusa, jak powiedzieli uczniowie. A Jezus mówi, pójdziemy dalej. I szedł dalej, obchodził całą Galileję. I co czynił Jezus? Podkreślał zawsze ojciec Rufus. Nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie, nauczał, przemawiał, mówił. I to, co my już poznaliśmy bardzo dawno, najważniejsze z naszej strony, to jest co? Jakie przykazanie? Słuchać. Nie tak dawno słyszeliśmy chrzest w Jordanie, kiedy odezwał się ten głos z nieba, to jest mój Syn umiłowany, którym mam upodobanie, inne tłumaczenie albo inny ewangelista. Jego słuchajcie, Jego słuchajcie. I dlatego ta druga jakby taka nota dzisiejszego dnia to jest to, co już wspomniałem, nawrócenie świętego Pawła, 25 stycznia. Przemiana życia. I znów to nie chodzi tylko o jakichś tam mieszkających, jak dzisiaj słyszeliśmy, w ciemnościach grzechu, w ciemnościach postępowania, żyjących po omacku, z tych, którzy są zniewoleni, zeszli na jakieś bezdroża, a może inaczej mówiąc, na drogę, która prowadzi ku zagładzie. Nie tylko my mówimy teraz o nich, ale często bardzo przypominamy i wczoraj o tym mówiliśmy, że to jest nasze powołanie, to jest odmiana, to jest nawrócenie się, to jest odnowa. Odnowa, która dotyczy każdego człowieka, każdego dnia. I to jest bardzo ważny dzień, który nam o tym przypomina. Trzecie, co chciałoby się też dzisiaj też dotknąć, to jest powołanie. My wspominaliśmy o tym też wczoraj, jak wstęp, Wigilię dnia dzisiejszego. Mówiliśmy o tym też w tygodniach, w zeszłych tygodniach, na samym początku zwykłego okresu. Mówiliśmy, teraz jest jakby żyć taka już zwykła. Wszystkie święte już przeżyli, wszystko. Czym ono jest? Poszukiwaniem drogi swojego życia, poszukiwaniem tego, co Bóg nam przygotował. To nie znaczy, że On postawił nas na relsy, o tym też wiele mówimy.
Mówimy o delikatności Pana Boga. On absolutnie nie zmusza. Wiele o tym mówiliśmy. Ale On nas powoluje. Pójdź za mną. I może niektórzy z was też czytają też czytania brewiarzowe, które oczywiście nie tylko kapłani, duchowieństwo powołane modlić się brewiarzem, ale świeccy też mogą sobie, teraz już nie trzeba kupować takie modlitewniki grube, takie wielotomowe, 4-tomowe, wystarczy zainstalować приложение. I między innymi wczoraj święty Franciszek Salezy, on przemawia o tym, że są różne drogi, na które człowiek jest powołany. On mówi tam o biskupie, o zakonnikach, jeszcze o żonie, o mężu i tak dalej. Mówi, cóż będzie, jeżeli ten człowiek, który jest powołany być biskupem, będzie zajmować się jakimiś kontemplacją, modlitwami, siedzieć gdzieś tam w pustym miejscu i modlić się nieustannie. Nie, powołanie biskupa jest inne. A jeżeli zakonnik będzie i on tam wylicza. Bardzo ważne, żeby odnaleźć swoją właściwą drogę. My wspominaliśmy, nie pamiętam, tydzień temu czy co, ja wspominał też o transporcie. Jeżeli gусеничный traktor postawić na beton czy na asfalt, trudno będzie temu uprawiać i jechać, rozwalić się. On nie jest powołany jeździć po asfaltu. Trudno, żeby, tak jak wielu z pensjonerów naszych imieje Porsche, Ferrari, trudno, żeby jeździć gdzieś na grzyby na nich, prawda? Nie projedziesz za bardzo tam i tak. Każdemu jest swoja droga i dlatego odnaleźć tą drogę. Odnaleźć drogę powołania. I ciągle towarzyszy to, że Jezus przychodzi i powoluje. Przychodzi obok, jak to jest powiedziane, obok jeziora. Ujrzał 2 braci. Szymona почему-то начал поволывать с кого? С рыбаков, не знаю почему, ale i drugie też specjalności, i tamożniki, i drugie, i tak dalej. Dlatego Bóg powoluje nas. Odnaleźć powołanie. Tak często też, kiedy spotykam się z ludźmi, którzy też przyjeżdżają tutaj, gdzieś w innych miejscach, którzy są zagubieni, mówię, jak to mówimy o tej ślepej ulicy, тупиковой улице. Я зашел в тупик, я куда-то гнался, я куда-то бежал, я чего-то хотел достичь, достиг я этого, и что дальше? Еще что-то построил, и что дальше? Еще что-то купил. I to nie przynosi tego stanu, który my nazywamy szczęściem. Ale można zajrzeć, którzy również inni też gnались, inni poszukiwali, jak w Starym Testamencie na przykład Kohelet, jak Augustyn na przykład, jak Alicja Lęczewska. Bardzo wiele jest takich, którzy poszukiwali ten stan gdzieś. A jak Alicja pisze, a Jezus był obok mnie. Tylko ja Jego nie widziałem, nie zauważałem, nie mogłam zauważyć. A Jezus mówi, pójdź za mną, każdy na swój sposób. I znów my powracamy do tego odnowienia postępowania, bo jak byłem młodzieniec, byłem powołany do czegoś innego. Jak zostałem mężem, żoną, jak zostałem matką, ojcem, jak zostałem dziadką, jeszcze чуть nie забыл про тещи свекровей. Jestem powołany do czegoś innego, dziadkiem albo babcią, do czegoś innego. I to jest bardzo ważne, żeby odnajdywać swoje powołanie. I jeszcze jedna rzecz, którą też dotyka dzisiaj Słowo Boże i to, co jest bardzo ważne też w życiu człowieka, to jest co? O co Jezus modli się w arcykapłańskiej modlitwie swojej? O jedność. I ten tydzień modlitw o jedność. Dzisiaj słyszymy znów upominanie. Upominam was, bracie, w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i żeby nie było wśród was rozłamów. Przypomina, upomina święty Paweł i dalej wylicza to. Dlaczego tak? Ja należę do tego, ja należę do tego.
Wiele jest tych sporów, wiele jest tych nieporozumień. My wiemy te nie tak dawne wydarzenia, które doprowadziły do rozlamów w rodzinach, nawet w klasztorach, nawet wśród krewnych. A ty za kim wypowiadasz się? A ty na czyją stronę stanowisz się? I święty Paweł mówi o tym, przypomina, że w Jezusie Chrystusie mamy być jedno. Dlatego ten tydzień też ogłoszony, który przeżyliśmy tygodniem modlitwy o jedność chrześcijan. I też kiedy wspominałem o tym wczoraj czy przedwczoraj, nie pamiętam, już tak szybko czas przemija. Пенсионеры, вы испытываете то, czy tylko ja испытываю, jak быстро прощелкиваю дни. Да. Но молодежь, она, знаете, те, кому там еще 50 не исполнилось, то не знают, как это происходит. Но ja pamiętam, kiedy wielu was jeszcze nie było na świecie, a babuszka o tym mówiła, tak szybko przemija czas. Ja myślę, co tam babcia wymyśli, jak tam, no wiecie, jak to szybko czas przemija. No, teraz to już wiem, że tak trudno w iголку попасть нитку, уже 5 минут проходит, а ты не можешь попасть. А в детстве это очень так быстро, да. Dlatego my wiemy, że действительно tak szybko przemija ten czas. I modlitwa o jedność chrześcijan. O jedność chrześcijan, kiedy mówimy nie tylko o jakieś takie, no takie masztabne, powiedzmy, wspólnoty, narody, różne rozlamy, co jest w Kościele Chrystusowym wśród chrześcijan. Ale kiedy my modlimy się o jedność chrześcijan, ja podkreślam, to jest zaczynaje od tej najmniejszej komórki, najmniejszej molekuły, którym jest jakaś wspólnota minimalna, 2 osoby, mąż i żona, 2 osoby, 3 osoby, brat, siostra, brat albo rodzeństwo. To są sąsiedzi. To ta taka wspólnota najmniejsza, nie wiem, brygada, czy jakaś wspólnota w jednej komnacie siedziaście, tak jak bywa gdzieś tam na różnych zawodach, na różnych fabrykach, nie wiem, 2 człowieka w jednej komnacie, 3 człowieka. Kiedyś zadawał takie pytanie, że tam coś załatwiał wtedy jeszcze, kiedy chyba budowali dom rekolekcyjny i tak przesiedział tam 5-7 minut w jakimś учреждении, takim kontorie, wiecie, w takiej, gdzie tam było chyba 4 osoby siedziało. И я ему у вас потом спрашиваю, у вас, наверное, тут нельзя вообще разговаривать, все молчат, никто не отозвался за этих какое-то время, 15 минут, пока я там сидел. Все так ответственно подходят к работе. А мне так говорят, не, ксенц, или ты там был, или тебя там не было, они постоянно молчат. Я говорю, а что случилось? А, переругались. Я говорю, когда? Сегодня утром? А не, уже где-то месяц тому назад. Представляете ситуацию, вот так, сидеть поблизости, рядышком. No i my wiemy, to jest też coś bardzo ważnego i bardzo trudnego, dążyć do jedności. I może też, jak wiele razy mówiliśmy, po ludzku to nie jest możliwe, tylko po Bożemu, tylko w imię Jezusa Chrystusa. Jak dzisiaj słyszymy, w imię Jezusa Chrystusa pojednajcie się. W Jezusie Chrystusie pojednajcie się. W Jezusie Chrystusie bądźcie kimś jednym, jednością. I o tą jedność prosimy dzisiaj też i dla nas, i dla tych mniejszych wspólnot, i dla tych większych wspólnot, gdzie są rozlamy. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas, ludzi, i dla naszego zbawienia
sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany. Jako znajmie Pismo i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Do Boga naszego Ojca w niebie zanieśmy nasze prośby za cały Kościół Chrystusowy. Prosimy o tą jedność. Ciebie prosimy o pokój na świecie, o pokój w tych miejscach, gdzie toczą się walki, morderstwa. Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga za chorych, cierpiących. Ogarniamy modlitwą i prosimy o to umocnienie i również o ten dotyk Bożej miłości, uzdrowienie. Powierzamy naszych bliskich, krewnych, przyjaciół. Modlimy się o łaskę uzdrowienia dla Iosifa i dla naszych bliskich. Ciebie prosimy. Oprócz tego dzisiaj jeszcze tak zwany Tacjanin Dzień, dlatego też wśród naszych krewnych, bliskich, przyjaciół, znajomych, naszych parafian tak wiele jest tych, którzy noszą imię Tacjana. Prosimy za wszystkich, którzy noszą to imię, o wstawiennictwo świętej patronki, aby mogła również rozpoznawać drogę powołania i kroczyć tą drogą ziemskiego życia ku niebu. Ciebie prosimy. Błagamy za tych, którzy w dniu dzisiejszym też dziękują za dar życia, za mojego chrzestnego syna Ryszarda z Kowna. Niech dobry Bóg błogosławi dla niego, dla jego rodziny, aby również mógł postępować jako dobry uczeń Chrystusa. Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga też w dniu dzisiejszym o te nowe powołanie do życia w kapłaństwie, w zakonie, żeby młodzi ludzie mogli usłyszeć delikatny głos Bożego powołania, jak również za ludzi zagubionych, żeby odnaleźli się w tym życiu. Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga również dla wszystkich nas, żeby my, jak kiedyś pamiętam te słowa świętej pamięci Lucjana Wojciechowskiego, naszego wykładowca w seminarium, który tak często powtarzał: ja proszę, żeby wy rozkochali się w Słowie Bożym, żeby wy zakochali się w Słowie Bożym, żeby wy chcieli powracać ciągle do tego napełniania się tym, co pochodzi od Boga. Bóg przemawia, żeby my tylko chcieli słuchać, żeby poszukiwali w tym prawdziwym źródle, jak mamy żyć, postępować i w tym świetle Słowa Bożego mogli się odnawiać. Ciebie prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzisiaj Betlejem wesoła nowina,
Panna Maryja, Panna Dzieciątko piastuje. I Józef święty, ono pielęgnuje. Chrystusie rodzi nas, oswobodzi. Króle witają. Chrystusie rodzi nas, oswobodzi. Pasterze śpiewają, w bydlętach lękają, cuda ogłaszają. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie i uświęć nasze dary, aby się stały dla nas sakramentem zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy, przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami i archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wolając. Święty, Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw,
aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiluj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Ojcem Pio, świętym Franciszkiem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do naszego Ojca w niebie, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku zmiłuj się Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Nie było miejsca dla Ciebie, Betlejem żadnej, Gospodzie, i narodziłeś się, Jezu, w stajni ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, odszedłeś i ciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli. Nieszczęsny Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli.
nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady wybawić. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady wybawić. Gdy lisy mają swe nory i ptaszki swoje gniazdeczka, dla ciebie miejsca nie było. Tyś musiał szukać żłóbeczka, a czemuż Jezu na świecie tyle jęków, katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. A czemuż Jezu na świecie tyle złęków, katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. Gdy śliczna Panna Syna kołysała z wielkim weselem, tak Jemu śpiewała. Lili, lili, laj, moje dzieciąteczko,
dzieciąteczko, lili, laj, śliczna paniąteczko. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej brodzi, aniołowie się radują. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Módlmy się. Wszechmogący Boże spraw, abyśmy zawsze się radowali Twoim darem, z którego czerpiemy nowe życie przez Chrystusa, Pana naszego. Święty Michale Archanielie, broń nas w walce i zasadzką złego ducha, bądź nam obroną. Mocą Bożą strąć do piekla szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą. O uzyskanie odpustu zupełnego pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zapraszam na chwilę usiąść. Ministranci już poszli. Wyniosą zaraz gazety nowe, Słowo Życie. Proszę zapoznać się z wydarzeniami też w życiu Kościoła i też wyniosą jeszcze, zostało kilka kalendarzy, żeby nie trzymać na przyszły rok. 27 to jeszcze są te kalendarze takie maryjne z obrazami pięknymi tutaj, co jest i byli u nas jeszcze, można nabyć, i też nowe kalendarze, które pojawili się w naszej decyzji. Tutaj jest Wyższe Seminarium Duchowne, także tutaj nowe jeszcze i biskup nasz jest z klerykami, i klerycy, którzy przyjmują różnego rodzaju posługi i posypanie popiołem, także w szczególny sposób tam spędziłem 5 lat, i może akurat jak zawisimy gdzieś tam, sprezentujemy dla wnuka albo wnuczki, to może też będzie przypominać ten kalendarz o tym powołaniu i odnajdą ta droga, jeżeli na nią Bóg powoluje. Także zachęcam i do tego też zapraszam. Co nas czeka jeszcze w tym tygodniu? O pogodzie już powiedział, że taka trochę będzie piękna, zimowa, wiosenna pogoda.
zachowajmy tylko ostrożność, a oprócz tego, praktycznie oprócz piątku, każdy dzień jest jakieś wydarzenie, wspomnienie. Poniedziałek wspomin świętego Timofeja i Tyta, biskupów. Wtorek jest wspomnienie błogosławionego Jerzego Matulewicza, biskupa. Środa wspomnienie świętego Tomasza z Akwina, prezbitera i doktora Kościoła. Czwartek wspomnienie błogosławionej Bolesławy Marii Lament. Jak po mszy świętej, tylko żebym nie zapomniał, będzie błogosławieństwo też jej relikwiami. Sobota wspomnienie świętego Jana Boska, prezbitera. I następna niedziela pierwsza miesiąca, adoracyjna. Trudno uwierzyć, ale już będzie luty miesiąc, jak Bóg pozwoli dożyć do następnej niedzieli. Także będzie adoracja, po mszy świętej wystawienie Najświętszego Sakramentu i adoracja, nie wiem, może procesję zrobimy, jak nie, jeszcze nie, na razie nie, tylko niedziela adoracyjna. Dlatego pragnę podziękować bardzo serdecznie za wszelkie ofiary, za dar modlitwy, za wszelkie dary, no i pożyczyć tego miłego, fajnego tygodnia. Krasnosielczanie już idą na autobus, zaraz pójdą, będzie 10 po 11 chyba, a reszta Izraela do spotkania gdzieś na leśnych drożkach. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi, chroni i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Przebieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie, serca ochotne